Imaynalla kashankichis? Allin. Kusisqa kashayku qankunawan tinkusqayrayku kay fe kawsaymanta parlarinapaj. Suyani kay palabra yanapasunanta qankunata, qankuna Señormanta qayllapi kanaykichispaj. Kunan palabrata ñawirisunchis. Romanos kinsa t'aqapi qhawarisun. 19 ch'isiyayninmantapacha. Yachanchej leypaj nisqanta leypi kajkunapaj churasqa kasqanta. Kay pachapi kaj chhika runas ch'inyachisqa kanankupaj, tukuy runas Diospa ñawpaqenpi juchachasqa rikhurinankupaj. Leypaj kamachisqasninta ruwasqanrayku mana pipis Diospa ñawpaqenpi cheqan runapaj qhawasqachu kanqa, manachayqa leynejta juchayoj kasqanchejta reparakunchej. Kunanrí Diosqa rikuchin imaynatachus runata cheqan runapaj qhawasqanta mana leyllawan. Chaymantataj leypis profetaspis testigo jina willanku. Diosqa runasta cheqanpaj qhawan creejnejta Jesucristopi. Payqa chayta ruwan Jesuspi tukuy creejkunata, imaraykuchus tukuy uj rejlla kanku. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesusta Dios Tata churarqa wañuyninwan runasta allinyachinanpaj yawarninpi creernejta, ajinapi justicianta rikhuricherqa pacienciawan tukuy ñawpa juchasta mana jasut'ispa. Chayta ruwarqa kay p'unchaykunapi justicianta rikuchinanpaj Jesuspi creejnejta cheqan runapaj qhawananpaj. Kaykama ñawirisunchis. Imaynata mana juchayoj kaspa imayna libre kankuman paykuna ninku ima juchata ruwarqaniri? Kanchu imapis? Mana ñuqa juchallikurqanichu. Ari jatunmanta paykuna jina parlanku ma imapis kanmanchu problema. Pero tiyan runas paykuna juchallikunku ma jina paykuna parlay atinkuchu paykunaqa juchallikurqanku chantapis juchawan jap'isqa kanku uman k'umusqa kashanku p'enqaypi kashanku perdón mañashanku mana paykunaqa cambiay atinkuchu jinamanta. Kay creencia kawsayta apaspa sumajmantapuni ñuqanchik chawpipi. Hayk'a runastaj mana juchallikunkumanchu karqari? Wajkunaspi mask'aspa ninku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Kayqa Diospaj palabran kashan. Diospaj palabran nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj gloriamanta kacharichisqa kasqanku chayrayku paykunaqa maldicionta jap'enqanku, infiernoman renqanku, t'unasqa kananku karqa. Bibliapeqa tukuy juchallikunku jina tukukun. Chaymanta jamusqanqa kay sumaj kaj kashan. Juchallikun chayqa maldicionta jap'inan tiyan, infiernoman rinan tiyan chayqa jina kanan karqa. Pero chanta imatataj nishawanchis? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa juchamanta kacharichiwanchis, remisión qowanchis. Chayrayku Señornejta ñuqanchis justificasqa kanchis. Askha runas risanku iglesiaman, yachanku Jesús wañusqanta crucificasqa cruzpi, jinapis askha runas tiyanku mana t'aqakuspa juchamanta, chayrayku paykuna ñak'arisanku. Ñuqa juch'uymantapacha iglesiaman rej kani. Runaspaj wasimanta kaki mikhoj kani, chantapis durazno mikhoj kani, jinataj juchallikoj kani. Jinata wiñasaspa ñuqa nej kani, ah ñuqa juchasapa kani, jina ñuqa entiendey atini juchasapa kani, juchasapa kani nispa. Kakita mikhuspa, duraznota mikhuspa, Chayqa mana jinalla kaspa jinan. Pero jinapis manchay manchachikuq kani huchasrayku Bibliata ñawiriy qallarini ujtawan ñawiriq kani, ujtawan ñawiriq kani, wataqman ñawirillaqtaq kani. Kay jina phatu Bibliata chayqa sésamo muju jina karqa, mana jasachu karqa kayqa ñawiriyqa, uj paginata ñawiriq kani. Manchay k'acha Bibliaqa. Willashawanchis kaypi transgresionmanta, pero imata willashallawanchistaq ñuqanchisqa ñan t'aqakunanchispaq huchamanta chaytapis uyariy atinchis palabra niqta. Imatataq niwanchis palabrapi? Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusneta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios yacharqa runa huchallikunanta. Imata ruwarqa chanta Dios? Kachamurqa churinta Jesusta kay hallp'aman y chay redención niqta imatataq ñuqanchis wataman qhaway atinchis? Tukuy huchas ruwasqanchis pay tukuy chayta Jesusman haywapurqa. Jesús kay pachaman hamuspa kay Diospaq Corderonqa runaspaq huchanta pichaspa apaqqa. Ñawpaqta cabrapis corderopis kachun chayta wañuchispa yawarninta t'aqaspa payqa jinamanta huchasninchista pampacharqa. Kaypi niwanchis, kayma Diospaq Corderonqa runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusneta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Imarayku ñuqanchis iglesiaman rinchis? Ñuqanchisqa askha kutita huchallikurqanchis y chay huchamanta pagananchisqa wañuy karqa, ñuqanchis maldicionta hap'inanchis karqa, t'unasqa kananchis karqa. Munanchis kanpis riyta hanaq pachaman. Ñuqanchis mañakusanchis huchasninchis pampachasqa kananpaq, orashanchis. Bibliata ñawirispa kaypi rikhurin Adanmanta, Abrahammanta. Mana ñuqa atirqanichu tukuy palabra ñawiriyta. Huch'uymantapacha Bibliata ñawiriy qallarini. Mana yacharqanichu imatachus niyta munasqantapis. Chay ratupi iglesia Sonsampi ñuqa chaypi congregaq kani, chaypi kasarqa pastor. Payqa niq huchasapa kasqanchista. Oraqtin, sapa kuti oraqtin pastorqa niq kay millay huchasapa Señor Jesuspaq sutinpi orayku. Hinata pastorqa orasaq. Kay millay huchasapa Señor Jesuspaq sutinpi orayku. Oraq. Chay oración huchas pampachasqa kananpaq. Ñuqa edadniyta hunt'asaspa ujmanta uj qhawarirqani imaynamantachus ñuqa huchallikusqayta reparakurqani. Ñuqa chay chhika kutita huchallikusqani Señorpa ñawpaqinpi chaypi t'ukurispa manchay manchachikuq kani. Palabrata ñawirispa imatataq kaypi niq? Yachanchis leypaq nisqanta pikunachus ley urapi kasanku chaykunapaq chay tukuy runas juicio urapi kanankupaq. Leyqa ruwan tukuy huchapi kasaqtinchis mandamientosta chay kamachinasta ñawirinchikqa sut'itapuni chaypi yachaqakun huchasapa kasqanchista Diospaq ñawpaqinpi. Chayrayku runasqa huchallikusqankumantapacha askha kutita paykuna yuyarikunku, manchachikunku. Runas pikunachus iglesiapi congregaqkunaqa Jesuspi creespa, takirispa, servicioman rispa, paykunaqa bendición hap'iy munasanku. Congregasanku kanpis iglesiapi runasqa mana juchasta saqeray atinkuchu. Chayrayku richunkupis amapis iglesiaman mana paykunamantachu kasan. Mana kanchu pipis mana juchallikojqa. Bibliapi imata nisawanchis? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chaymanta ñawpaqman ñuqanchis ninchis mana juchallikusaqñachu nispa. Mana munanchikchu juchallikuyta kanpis, pero ñuqanchis watiqmanta juchaman yaykullanchiktaq. Chayrayku ñuqanchis maldicionta hap'inanchis karqa, t'unasqa kananchis karqa. Chayrayku iglesiaman rispa miembroqa yachaqanku, mana ñuqa maldicionta hap'inaychu kan, mana ñuqa juchallikunaychu tiyan. Chayrayku astawan laqha ukhupi kayqa chaypi juchallikuña, kuna imata ruwasaj, ñuqa llullakorqani, ñuqa suwakorqani, chantapis ch'awkiyarqani waj runasta, sajra imasta ruwani, imata kuna ñuqa ruwasaj kaynejtari? Chaypi chayta qhawarispa runaqa cautivayta qallarinku. Cheqa kaj imatataj Bibliapi qhelqasqa kasan? Señor Jesús chaypi tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Kaypi mana kanchu ni uj runallapis mana juchallikoqa. Juchallikun chay imata ruwanan tiyan? Mana kanchu ni imaynamanta maldicionta hap'ispa hinata kunanqa tiyanan tiyan. Señor Jesusqa Dios kachamun kay jallp'aman chantapis juchamanta qhechunawanchispaj tukuy runasta, tukuy juchas Señor Jesusman qopun. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesucristo wañun ñuqanchisrayku, ñuqanchis chay castigota hap'inanchis karqa, pero chay juchasqa Señor Jesusman yaykun y jinamanta Señor Jesús crucificasqa wañun, jinamanta tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Chaykama runasqa ñawirispa kayta t'ukurinku, uj p'unchay runasqa t'ukurinku. Cheqapuni ñuqaqa juchallikurqani. Señor Jesús wañun juchasniyrayku, juchasnayqa mayllasqaña kashan, arichu manachu? Watiqmanta ñawirinchis, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinamanta qhasillamanta jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesús nejta Diospa graciannejta qhasillamanta nimata qospa Señor Jesús wañun juchasninchisrayku y chayrayku ñuqanchis justificasqa kanchis. Ñuqa juch'uymantapacha iglesiaman riq kani. Entiendeymanchu karqa kay ñawpajta ñuqa juchallikuni. Señor Jesús tukuy juchasniyta pampachan, manaña juchasapachu kani. Señor tukuy juchasniyta pampachan, ñuqa cheqan runa kani, ñuqa kunanqa janaj pachaman risaj. Ñuqaqa askha juchasniyuq kani, t'unasqa kasaj, jinata t'ukuriq kani. Uj p'unchay palabrata ñawirispa kay chijllayta ñawirirqani. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios mana ñuqanchis allin entiendesunchu chayqa Señor wañun cruzpi juchasninchista pampachan ñuqanchis nejta payqa wañun. Chay juchamanta paganaqa chay castigo ñuqanchispaj kanan karqa Señor Jesús hap'in wañun cruzpi Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusninta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios niwanchis justos kasqanchista. Kaypi nisawanchis tukuy runasmanta parlasan cheqapuni chari. Tukuy ñuqanchista niwanchis justos kasqanchista juchallikuni cheqapuni ñuqa yachani jinapis Señor Jesusqa juchasninchisrayku payqa castigasqa kasan. Y chay ratupi juchasniykiqa mayllasqaña kasan. Kayta palabra niyta munawanchis ñuqa juch'aymantapacha iglesiaman riq kani. Ñuqa t'ukuriq kani juchasapa kasqaytaqa kakita mikhuq kani runaspaj wasinmanta, poqoykunasta mikhuq kani runaj wasinmanta, chayqa suway kasan, manzana mikhuy, kaki mikhuy, jinapis tantakuq kayku masisniywan, jinata huertoman yaykuspa mikhuq kayku, jina juchachakuq kayku. Jinapis Diospaj palabran imata niwanchis? Ñuqanchisqa t'unasqa kananchis karqa. Pero kaypi Diospaj wawan Jesús kay pachaman jamun runaj aychanpi. Jesús 33 watayuqta kawsan kay jallp'api. Chanta Jesusqa q'ipirikun tukuy juchasninchista crucificasqa wañun cruzpi. Bibliapi imatataq niwanchis? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusneta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesús remisión qowanchis ñuqanchis paynejta justificasqa kanchis. Kay palabrapi justificasqa kayqa mana juchayuqña kanchis, llimphus kanchis chayta niyta munawanchis. Juch'uymantapacha ñuqa iglesiaman congregaspa saqra imasta ruwaq kani, ñuqa llullakuq kani, ñuqa nej kani juchasapa kasqayta, pero huk p'unchay palabrata ñawirispa cuenta qukurqani tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús juchamanta kacharichiwanchis, Diospa graciannejta ñuqanchis qhasillamanta justificasqa kanchis. Kaypi sumaq kaj mayqentaq kasan? Kunan wawqi mas kay serviciopi kasanku tukuy juchasapas kanku. Paykunaqa juchasapas karqanku. Nicha kanchu ujllapis mana jucha ruwajqa. Chayrayku kaypi niwanchis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Diosqa Señor Jesusta uj propósitowan kachamorqa juchamanta qhechunawanchispaj. 2000 wata qhepataña Señor kay jallp'aman jamuspa chay ratomantapacha chay ratopi juchasninchisrayku payqa jamun. Jesús jamuspa tukuy maldición ñuqanchispaj kanan karqa chayta Señor Jesusman qopurqa. Señor Jesustaq wañun crucificasqa. Tukuyninpitaq crucificasqa wañuspa imata pay nerqa tukuyninpi? Tukusqaña. Imataq tukukurqari? Dios Señor Jesusta kay jallp'aman kachamun paytaq chay kamachinta tukun. Señor Jesús ñuqanchis nejta wañun. Payqa ruwan runas juchasninku pampachasqa kananpaj. Señor Jesús paqarikusaqtin payqa jamun kayman wañuq 33 watata tiyaspa, pero huk p'unchay payqa crucificasqa wañun cruzpi. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Ñuqanchisqa juchallikurqanchis. Chay juchasrayku castigo Dios ujnin kaq churinta kachamuspa runa aychapi tukusqata. Tukuy juchasta Señor Jesusman yaykuchisqa. Suwakuy saqra ima ruway, Señor askha juchay tiyan juchaniyta pampachay, hinata oranchis ñuqanchisqa chiqatapuni. Chay juchaqa mana ñuqamanchu hamusan, mana chayqa Señor Jesús hap'in kaytaqa 2000 qhipataña payqa 2000 wata qhipataña payqa cruzpi wañuspa chay Diospaq kamachisqanman hina payqa hamuspa ruwarqa. Ñuqa risaq nin discipulosninman promesaman hina payqa crucificasqa wañun tukuy runaspaq juchasninrayku. Kunan paqarinpi 1000 wawqi masis hamunku participaq tukuy qankuna kikillanpuni kankichis runa qankuna juchallikurqankichis. Señor Jesús crucificasqa wañuspa mana ñuqanchis ni nacikurqanchispischu hinapis payqa wañun juchasninchisrayku. Niraj juchas ruwanchischu chay juchasraykupis pay wañullantaq. Amén. Chayrayku Diosqa chay tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnata. Imaniyta munan? Señor Jesús wañun crucificasqa payqa mana juchan kasqanraykuchu wañurqa. Mana chayqa juchasninchis payman yaykuqtin juchasninchisrayku Jesucristo wañun crucificasqa. Chiqapuni payqa crucificasqa karqa. Imarayku payta chiqniq kanku chayrayku crucificanku, pero mayqintaq kaypi kasan kamachiri Señor Jesús q'ipirikun tukuy ñuqanchisniqta tukuy juchasninchista q'ipirikun ñuqanchisniqta hina crucificasqa wañun. Chayrayku tukuycha hanaq pachaman risun, ari risun chayqa tukuy machu allinyanqa tukuy juchallikusqanchischu chiqatapuni kayta yachanaykichis tiyan. Sunqunchispiqa ñuqanchis suwakunchis chay llullakunchis chay wak runasta perjudicanchis chay ñuqanchis necesitanchis castigasqa kayta. Señor Jesusqa ñuqanchisrayku pay crucificasqa kashaspa payqa q'ipirikun tukuy runaspaq juchasninwan hinamanta payqa crucificasqa kashan. Chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusniqta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chayrayku ñuqa qankunata watuy munayman ñuqanchisqa tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusniqta tukuy palabra tukuy runas kay ñuqanchismanta parlasan kaypi. Ñuqanchis juchallikurqanchis, ñuqanchis t'aqasqas kanchis, ñuqanchisqa wiñay wiñay nina larwayman rinanchis karqa, pero Señor Jesusqa 2000 wata ñawpaqtaña hamun payqa castigota hap'in ñuqanchisrayku tukuy runasrayku hinamanta payqa crucificasqa karqa. Amén. Bibliapiqa hinata nisawanchis. Ñuqa huch'uy kasaqtiy kakita mikhuq kani, saqra imasta ruwaq kani, manchay manchachikuq kani infiernoman rinamanta. Señor Jesús hinapis wañun juchasniyrayku chayta uyarispa ñuqaqa manchay gracias quni. Sut'itapuni palabrata ñawirinchis chayqa Señor Jesuspa wañuynenqa tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Payqa tukuy runaspata kay pachamanta juchasninta q'epirikorqa. Señor Jesús castigota jap'erqa ñoqanchisrayku. Ñoqanchisqa qhasillamanta juchasninchis pampachasqa kasan. Amén. Chayrayku Bibliapi niwanchis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa jamorqa mana payqa juchallikorqachu nitaj ima sajra imasta ruwarqachu. Mana chayqa payqa Diospaj churin llimphu santo. Jinapis Diosqa tukuy juchasninchista Señor Jesusman yaykucherqa. Entiendenkichischu kayta? Llullakuy, suwakuy, mayqenpis jucha kachun, chay juchaspis Dios Señor Jesusman yaykuchin. 2000 wata ñawpajtaña Jesús jamorqa, pay wañun crucificasqa. Señor Jesusqa mana wañunchu waj runaj juchanraykuchu, mana chayqa tukuy runaspa juchasninrayku. Señor wañun crucificasqa. Señorqa, Señorpaj wañuynenqa wañun tukuy runaj juchasnin nejta, payqa castigota jap'in cruzpi. Chayrayku chayqa niyta munan tukuy runaspaj juchasnin pampachasqa kasqanta. Amén. Kay cheqata runasqa kayta yachaspa, ñoqa juchallikorqani. Señor Jesús juchasniyta pampachan, manaña juchasapachu kani. Jinamanta feywan Señor wañun y feywan atini t'aqakuyta juchamanta. Chayrayku wañun tukuy juchasniyrayku y juchasapa kani ninchis chayqa mana atinchischu castigo. Ñoqanchisqa castigota jap'inanchis karqa. Señor cruzpi wañun juchasninchisrayku. Sut'ipuni kayqa qhelqasqa kashan Bibliapi. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios sapa ujta qankunata nisunkichis justo llimphu kasqaykichista ñoqa mayllaykichis. Ashkha runa tiyan kay pachapi, jinapis Jesús wañuspa cruzpi wañun juchasrayku tukuy runaspaj juchasninrayku. Chayrayku Bibliapi niwanchis tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqanchisqa wakinkuna llullakunku, ch'awkiyanku runata ma ujllatachu, ma iskayllatachu, mana chayqa juchallikunku. Chay juchasrayku ñoqanchis maldecisqa kananchis karqa. Pero Señor Jesús jamuspa tukuy juchasninchista apakapun y paytaj jap'in castigota ñoqanchisnejta. Señor Jesús jamojtin mana yacharqanchischu. Pero jinapis tukuy runaspaj juchasninrayku Señor Jesusqa crucificasqa karqa. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Ñoqa paqarini Qhenbusan. Ñoqa paqarikuspa primariapi kasarqani, masniwan primariapi manchayta phujllarej kayku. Karqa wawas suwakoj kanku qhelqanasta, wawaspaj sonqonpipis chay tiyan. Ñoqaqa Mana juchallikunichu, pero t'ukurej kani. Mana yuyakunichu allinta ima juchatachus ruwasqayta jinapis ñuqa sientej kani juchayuq kasqayta. Kuraj kaj juchay karqa mayqen? Ñuqa imapis mana allinchu kaspa jina karqa ñuqa llullakuq kani llullakuq kani. Uj p'unchay llakisqa kasarqani imataq kanqa infiernoman risaj chay nispa nirqani. Ñuqa chunka watayuq sino kasarqani kay palabrata ñawiriy qallarqani tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay palabrapi sut'itapuni nin tukuy runas tukuy tukuy nisawanchis tukuy juchallikorqanku Señor Jesús jamuspa castigo chay juchamanta ñuqanchispaj karqa payqa wañun crucificasqa chayrayku pay castigasqa karqa. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusneta. Señor Jesusqa juchasninchismanta pay ruwarqa pay crucificasqa wañurqa. Señor Jesusqa wañun crucificasqa chay wañuy paypata jaqaypi tukuy pachapi tukuy runaspaj juchasninmanta payqa cargakuspa wañun jinamanta. Chayrayku uj Diospaj ñawpaqenta rin chayqa Señor Jesuspaj cruznin imata kasan tukuy runas chaypi creejkuna paykuna juchasnin pampachasqa kasan Señor Jesuspaj wañuynenqa ruway atin chayta. Señor Jesuspaj nisqalla chayqa suficiente kasan tukuy juchasninchista pampachananpaj. Ñuqa yachachina wasiman risaspa kakita runaspaj wasinmanta mikhuj kani jina juchallikuj kani chay chhika juchasniy karqa ñuqa t'ukurej kani infiernoman rinayta. Chanta primariapi Bibliata ñawiriy qallarqani ñawirispa Bibliata kaypi ñawirarqani tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusneta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku Señor Jesús kacharichiwanchis juchasmanta chayrayku qhasillamanta justificasqa kanchis. Señor Jesús wañun ñuqanchisrayku tukuy juchasninchis payman yaykun. Chayrayku ñuqanchis mayllasqas kanchis. Jinapis atin tukuy runaspaj juchasninta allinpuchayta payqa wañun juchasninchisrayku tukuy ñuqanchispaj juchasninchisrayku. Chayrayku qallariyninpi ñuqanchis oraj kanchis juchaniyta pampachay juchaniyta pampachay ñuqa llullakorqani jinata mañakuj kanchis oracionpi. Chanta Bibliata ñawiriy qallariytawan imata entienderqani? Cheqatapuni juchallikorqani cheqatapuni kaymanta ñawpajman juchallikunayqa jinapis Dios ñawpajta kayta yacharqaña niraj ñuqa paqarikusajtiy niraj ñuqa ni ñuqa t'ukurikarqanipichu kay pachaman jamunayta pero Señor Jesusta kachamuspa y tukuy runasrayku payqa ruwan pay crucificasqa wañunanpaj cruzpi. Señor Jesuspaj wañuynenqa cruzpi juchasninchisrayku Señor Jesús wañun ñuqanchisrayku tukuy juchasninchista Señor Jesusqa crucificasqa kasan. Imata kanqa juchasninchismanta chanta? Señor Jesús jap'in castiguta juchasninchisrayku cheqatapuni payqa wañun. Kayta yachaspa kayta creyespa kayta ruwani kayta jaqayta ruwani mana allinchu kasan kayqa mana allinchu kasan Señor Jesusqa castiguta jap'in juchasniyrayku chay cheqatapuni juchasniy pampachasqa kasan manaña juchasapachu kani. Chayta ñuqanchis yachanchis. Chay ratomantapacha palabrata ñawiriy qallarinchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqanrayku. Mana ñuqaqa sumaq yuyaysapachu kani, pero kaytaqa sumaqta yuyayniyman churani. Kaypi niwanchis tukuy huchallikurqanchis, mana kanchu ni ujllapis mana huchallikuqqa. Chayrayku Señor Jesús hamun, chayrayku Señor Jesús wañuspa cruzpi crucificasqa. Tukuy runaspa huchasninrayku payqa wañun crucificasqa. Chayrayku mana ñuqanchis mana huchallikurqanchischu, mana ñuqanchisqa mana llullakurqanchischu, chiqatapuni ñuqanchis kayta haqayta huchallikunchis hinamanta mana pampachay atinchischu hucha ruwasqanchismanta. Chayrayku Señor Dios kachamurqa Señor Jesusta y Jesusta cruzpi wañuspa castigota hap'in ñuqanchisrayku. Chay ratomantapacha tukuy huchasninchis ñuqanchispata pampachasqa kasan. Bibliapi niwanchis tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku nimata quspa justificasqa kaspa. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay Romanos 15 t'aqapi 24 yuyayninpi nisawanchis. Imata kaypi nisawanchis? Hatun runamantachu, hatun yuyayniyuqmantachu, k'acha kaqmantachu? Mana chaytachu nisawanchis. Mana chayqa tukuy runasmanta. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna castigota hap'inanku karqa, maldecisqa kananku karqa, infierno ukhuman rinanku karqa. Chayrayku niwanchis tukuy runas huchallikusqankurayku paykuna Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Imata nin chanta? Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús hamuspa payqa crucificasqa karqa, payqa t'unasqa kaspa Dios, Señorpa graciannejta Señor Jesús castigota hap'in. Chay tukuy hucha ruwasqanchismanta chayrayku justos kasqanchista niwanchis. Chayta Bibliapi nisawanchis. Mana kanchu pipis mana huchallikuqqa, huchallikunku kanpis chunka kutita iskay chunka kutita ruwanku chaymanta hawapi uqa t'unasqa kanan karqa, maldecisqa kanan karqa. Hinapis Señor Jesusqa crucificasqa wañuspa runanejta tukuy huchas payqa q'ipirikun. Amén. Chayrayku huchasapachu kankichischu manañachu huchallikunkichis chayqa qankuna huchallikurqankichis imaraykutaq ninkichis mana huchasapa kasqaykichista? Señor Jesús wañun huchasninchisrayku. Señor niwanchis ñuqanchista justos kasqanchista. Chayrayku sumaq kaq Señorpi creenapaq kasan mayqanta kasan? Ñuqaqa allin imasta ruwani, ofrendani, chayqa allin kasan. Pero chay ñawisninchispaq ñuqaqa huk runa kani huchallikurqani. Hinata k'umuykunchis, hina k'umuykuspa wiñay infierno ukhuman rinanchis karqa. Pero Señor munakuwanchis payqa crucificasqa wañuspa mana ñuqanchis paqarikurqanchispischu, pero pay tukuy huchasninchisrayku wañun. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Amén. Kay chiqllayta qhawarispa Dios niwanchis qan justo kanki qampis, qampis, qhipapi kaqpis tukuy chiqan runas kasqanchista llimphuchasqaña mayllasqaña kankichis. Imarayku? Jesucristo tukuy chayta ruwan. Hina kashan chayqa ñuqapis huch'uy kasaspa saqra imasta ruwaq kani, Askha kutita juchallikorqani, cheqatapuni juchasapa karqani. Pero uj p'unchay palabrata ñawirispa cuenta qokorqani, Señor Jesusqa wañun tukuy juchasninchisrayku, jinamanta juchasnin pampachasqaña kasan. Chay ratomantapacha ñuqaqa Señor Jesuspi creeyta qallarini. Ñuqaqa uj iglesia publicaman rej kani. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta. Señor Jesús juchasninchista apakapun. Chayrayku palabra niwanchis, qan llimphu kanki, chiqan runa kanki, manaña juchayki kanchu. Jina palabra niwanchis. Un p'unchay ñuqa t'ukuyta qallarini, runaspaj chajramanta kaki mikhuni, manzana mikhuni. Ari, jinata ñuqa juchallikorqani. Iglesiaman rispa, ñuqaqa cautivakuj kani, ñuqaqa reparakoj kani juchasniymanta. Chantapis kaypi niwarqa tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesús nejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay palabraqa manchay k'acha kasharqa. Kay palabraqa mana uj rejsisqa pastorpatachu ni mayqen runa rejsisqa runajtachu. Mana chayqa Señorpa palabran kaypi churasqa kasan. Ah, Señor, ñuqa nej kani, Señor, askha juchay tiyan, juchasapa kani, juchasniyta pampachay nispa nej kani. Pero chay p'unchaymantapacha ñawirisqaymantapacha kaytaqa pachi, Señor, askha pachi qoyki nispa. Señor Jesuspaj wañuyninejta tukuy juchasniy llimphuchasqa kasan. Mayqenpis juchay kachun, manaña ñuqa juchasapachu kani, santo kani, chay feyniy qallarin kayta. Sumaj kashan kayqa chay ratomantapacha Señor ñuqa ukhupi kawsan. Mancharikunaypaj ima Señorqa obra ñuqapi, jinamanta evangelistapi tukuni, y ñuqanejtataj askhas predicasanku kay evangeliota waj suyusman rispa, paykuna willasanku imaynamantachus juchasninku pampachasqa kasqanta. Jinata extranjeroman rispa charlasta qoni, askhas kusikunku juchasnin pampachasqa kasqanmanta. Coreapipis kikillantataj askha runas waj iglesiaman risanku, paykuna nisanku juchasapa kasqankuta. Imata ujinayachiwanchis kaypi? Ah, iglesianchispi paykuna juchallikorqanku, ñuqapis juchallikorqani. Jinapis paykunaqa nisanku juchasapa kasqankuta, juchas juchachakusqankurayku. Ñuqapis juchasapa karqani, jinapis Cristo Jesús nenta juchamanta kacharichiwanchis Jesús chayrayku castigota jap'in, payqa crucificasqa wañun cruzpi. 2000 wata ñawpajtaña juchasneyqa pampachasqa kasan. Kayqa chiqa kaj kasan. Chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesús nata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa wañuyninwan tukuy runasta allinyachiwanchis. Ah, Señor niwanchis uqsuparqan llimphu kanki. Jinata niwan palabraqa. Wawqi masis, kaytaqa pastor uqsuparllapaqchu nin? Mana. Nin tukuy runas. Imarayku nin tukuy runas juchallikusqankurayku? Runa kaspa mana kanchu ujllapis mana juchallikuqa. Chayrayku kaypi niwanchis tukuy runasmanta. Tukuy runaspa juchasnin pampachasqa kasan. Ah, wawqi masi qan puñujt'arqanki, chayraykuchu mana juchasniyki pampachasqa kasan jinatachu nin? Puñujt'anki kanpis jinapis juchasniyki pampachasqaña kasan. Qanqa mana allintachu ofrendanki, mana allintachu ruwani. Pero jinapis chiqapuni juchasniyki pampachasqa kasan. Qan saqra imasta ruwarqanki, chayrayku Señorqa juchasniyta pampachan. Chiqatapuni Señorpa ñawpaqenpi chay chhika imas tiyan p'enqakunaypaj jina, jinapis Señor Jesucristo juchasninchisrayku payqa castigota hap'ispa wañun. Tukuy castigo ñuqanchispaj karqa, payqa tukuchan tukuy chayta. Romanospi rikhurin kay palabra. Romanos kinsa t'aqapi 23 ch'ishayninpi tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24ninpi nin, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi cheqan runas kasqanchista niwanchis. Kunan tukuy qankuna participasankichis. Kay palabra Señorpa nisqan ujlla kasan juchallikorqanki, qan llimphu kanki. Señor Jesusqa wañun juchasniykirayku. Tukuy juchasniykimanta pagan payqa. Chayrayku Señor Jesús, Dios Señor Jesusta kachamuspa pay juchasninchista apakapunanpaj tukuy juchasninchis pampachasqaña kashan. Jinata nisawanchis Bibliapi. Chayrayku cheqatapuni juchallikorqankichis. Ninaykichis tiyan manaña juchayoj kasqaykichista. Señor Jesús ñuqanchis nejta wañun, jinamanta juchasninchista pampachan. Chayta mana arineyqa, ari ñuqanchis juchallikorqanchis, pero Jesús chay juchasniymanta jasut'isqa karqa, jinamanta mayllasqa kani, llimphu kani. Chay kashan cheqa kaj mañakoyqa. Chayrayku Dios khuskanllatachu ruwan? Mana Diosqa khuskanllatachu ruwan, mana cheqatapuni q'alata juchasninchista llimphuchan pampachan. Imaynatachus palabra niwanchis, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jinata nisawanchis palabrapi cheqapunichari. Qankuna juchasniykichis llimphuña kasan, arichu manachu? Kaypi tiyan uj jatun ch'ampa. Imataj kanman qankuna juchallikunkichis watejmanta chay? Arí, imataj kanqa qankuna watejman juchallikunkichis chay? Kutirimunchu watejmantachu mayllasunkichis? Manchay gracias qonchis chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Munasqa wawqe masis ñuqan chawpipi mana kanchu pipis mana juchayojqa, tukuy juchallikorqanku. Chaymanta paykunaqa infierno ukhuman rinanku karqa Señor Jesusta kachamuspa payqa q'epirikuspa tukuy juchasninchista payqa cruzman rispa payqa nin pagan tukuy juchasninchismanta cruzpi. Ima juchallikorqanku chaypis ñawpajta chantapis kaman tukuy chaymanta chay pagata Señorqa allinyachin. Janaj pachaman risun chayqa mana imapipis t'ukurinanchis tiyan. Mana chayqa janaj pachaman rispa pichus infiernoman apawaymunan chayqa mayman apasawanki? Juchallikorqanki nispa, pero jinapis Señor Jesús juchasniyta pampachan. Bibliapi nin Jesús juchasniyta pampachasqanta. Chay llullachu kanmari? Mana jinachu kanqa. Jinapis kanman chayqa ñuqapata askha juchasniy tiyan. Tukuy juchasniy pampachasqaña. Qankunaqa llullakunkichis cheqapunichari. Jinamanta juchallikunchis. Chayrayku Señor Jesús jamun chay juchasrayku. Señor Jesús cruzpi wañuspa crucificasqa mana payqa khuskallantachu juchasninchista pampachan. Mana chayqa payqa ni ujllatapis saqenchu cheqatapuni tukuyta cheqatapuni mayllawanchis. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor niwanchis ñuqanchista qan justo kanki, mana juchayki kanchu, llimphu kanki. Chayrayku qankuna janaj pachamanchu rinkichis, infierno ukhumanchu rinkichis? Chayta creenaykichis tiyan sonqoykichiswan. Ñuqa juchasapa kani, infiernoman risaj, mana. Cheqatapuni sut'itapuni juchasniyqa llimphuchasqa mayllasqa kasan. Jinamanta tukuy juchasniy pampachasqaña cheqapuni kay kasan. Cheqapuni chayqa nisqaykiqa paypatapis juchasnin mayllasqa kasan. Ñuqa janaj pachaman risaj chayrayku. Chayqa normal kasan cristianospaqa. Mana kanchu ujllapis mana juchallikoqa. Chayrayku Señor Jesusqa wañanqa wata qhepataña wañun. Jinamanta pantallanitaj, pero mana ñuqaqa juchasapa kani chayllata niy atini. Jesús 2000 wata ñawpaqtaña wañun. Chay jinamanta tukuy runaspata juchasninta llimphuchan. Cheqatapuni. Chayrayku tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku. Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Tukuy jina tukuyta jinaman suwawanchis. ¿Entiendenkichischu? Amén. Kunanqa amaña niychischu juchasapa kasqaykichista. Tiyan runas iglesiaman risanku kanpis paykuna juchasapa kasqankuta nisanku. Ma jinachu kasan. Señor Jesús cruzpi wañuspa juchaninchista pampachan. Chayrayku justos santos niwanchis jinata yachachispa runas qankunawan kashan chaypi tukuy paykunata graciata tarinaykichista janaj pachaman khuska ripunanchispaj. Disculpawaychis ñuqa juch'uy kasaspa iglesiaman riq kani, kakita mikhuq kani, runaspaj chajrasninman kaj riq kani, frutusta mikhuq kani. Ah, mana ñuqa jina ruwanaychu tiyan iglesiaman rini. Askhas mana ñuqa jinatachu ruwaj kani kanpis. Chantá ñuqaypataqa reparakuspa sunquy pesachikuq kani, pero jinapis palabrata ñawirispa Señor Jesuspa redencionninqa cheqatapuni juchasniyta pampachan. Tukuy juchasniy tukuy qankuna chay cheqa kajta. Cheqatapuni juchallikunchis pantanchis. Jinapis Señor Jesusqa wañun juchasniykichisrayku tukuy juchasnin pampachisqa kashan. Astawan yuyarikunaykita kay feymanta. Ama manchachikuychischu. Chaypi creenkichis chayqa, chay fe chawpipi chaypi creespa ma ujllapis infiernoman rinqachu. Mana chayqa Dios apasonqachis janaj pachaman. Qankunamanta jawapi familiaykichista askha juchasniy tiyan. Señor Jesuspa wañuynejta juchasninchis pampachasqaña kasan. Kusiywan alabaspa suyaniqa k'acha majt'a kanaykichis jina kawsaychis kusiywan kawsakuychis. Ma yachanichu ima watapichus jinapis jayk'a watatachus kawsasaj mana yachanichu pachaj watachus kanqa. Kaykama ñuqa chayamuni. Ñuqa munani watejmanta janaj pachapi tinkunaykita. Jovenestaj ninku ñawpajta ñuqa risaj janaj pachaman. Maymanpis ñuqa risaj, ñuqa suyasqayki. Chawpi punkupi oriente ladopi kasan chaypi suyasqayki. Cheqapuni kasan juchallikunchis maldisqa kananchis manchaqa Señor Jesuspa wañuynejta tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Chayrayku graciasta qoykichis. Jinamanta suyani Señor sirvinaykichista qankuna familiaykichispipis kay palabrata predicaychis. Tukuy paykuna graciata taripanankupaj janaj pachaman rinankupaj askha pachi qoykichis.